Kardom dam nanglitum. Nang bar iknon, penap chetang thek iklonang, komat abangphu alongsi Karbi kedo ma, lasi komat abangsi ahokpet ma, lapen komat asongja si ahokpet ma, penap chetang thek iklonang. Kardom. Karbi atum ke andolon keklem amen pen, bairu kechekup, arphek kechesap, sandal ale ki-i, aphu asong sandal kechetheng, lason along ke chingrum thekthe. Ma chingrum unji ko hedon atum. Huni kanti ahormu ke lake. Bairu arphek kapare pen ke lake, huni kanti keklem atum lo ke. Lasi Karbi pachingrum nang, Karbi chingrum nangji pu labangso bairu arphek pen kachesap, kachekup, sandal ale ki-i, sandal lapu chetheng, rengang jang ma procession kedam. Lason ke lake me-et thekser atum asai angdeng kali. Labang ke Arnam an kapachoi. Havar hapar Arnam kapachoi tahai. Kali pulo tangte ani uchiri lone, ma kali ke kapangcham pulo la. Lasi lason along ke Karbi akhei atum chingrum un-e kedun ta.